Vam Yaim Muaj Hmoo ntu plaub. Ub, hnub no yog dab tsi hnub ne, cas kuv lam ntsib tej yam zaub ua ntxim li yuav qab tag npaum li no li. Ub, hnub no ntshe kuv lub plab yuav tsau npo xwb pob. Ub, mus tso, tsam nws mus deb deb lawm. Ua cas qhov no ntses tsis tom li ne? Pauv chaw mus pem toj pem seb ntses puas tom, cas qhov no tsis muaj ntses li. Ub ub, dab tsi ne? Tsov tom no, ua li cas no tseem yuav los tom kuv thiab, tuag tsis tuag. Tau nws daim noov xaus no ces tsis tham nuv ntses li os, mus tsev xwb os, coj nws no mus ua noj seb puas qab os. Ub yus, ces mus sab tag npaum no, hnyav tag npaum no thiab, xyov mus txog tsev xyov puas zoo noj thiab, niag pob txhais no xwb yuav ua cas. Ub, yawg hluas, koj tua tau daim noov xaus los? Koj puas kam muab koj tus daim noov xaus no muag rau kuv na? Kuv ib sim neej tsis tau noj dua daim noov xaus li, yog koj kam no kuv yuav. Tau kawg mas tus tij laug, tab sis koj yuav muab pes tsawg nyiaj rau kuv mas? Tus hluas, kuv muab 50 lab es koj puas muag no? Ua, 50 lab diam los? Muag kawg, muag kawg, yog li na, yog koj muab 50 lab ces kuv muag kawg. Tab sis tus hluas, koj yuav tsum tau luag mus kom txog tom peb lub zos kuv thiaj li yuav nawb. Vim hais tias kuv yuav xwb kuv laj laj luag li na. Aw, ua li ntawd tus tij laug. Ub, tus tij laug, es nej lub zos txawm yog lub no ntag los? Ua cas nej lub zos no zoo nkaus li tib neeg muaj muaj nyiaj thiab zoo nkaus li es nej lub zej lub zos no zoo zoo nkauj li sub. Yog kawg mas me kwv, hos peb lub zos no ces yeej yog ib lub zos uas khwv nyiaj yooj yim tshaj plaws li lawm los mas. Tau tau nyiaj thiab peb lub zos no yog lub zos uas muaj nyiaj tshaj plaws lawm na. Ua los yog li ko ces zoo kawg mas. Es wb tham li koj lub tsev nyob twg na? Kuv lub tsev los? Kuv lub tsev nyob puag tid na, mus wb mus, tsam ntsis koj ho maj mus tsev thiab. Me kwv, txog kuv tsev lawm, kuv lub tsev ces txawm yog lub no ntag tiag. Txog lawm ces muab niag daim noov xaus ntawm ko tso ntawm ko xwb os me kwv, es mus so haus dej tso mas. Li ntawd mas tij laug. Ob tij laug, nej tej vaj tsev no zoo nkauj kawg lauj yom. Tij laug, kuv xav kom kuv yog nej xwb os, muaj vaj muaj tsev zoo nkauj thiab, xav tau noj dab tsi los yus yeej tau noj, tau zoo dhau nej na. Me kwv, kuj tsis luaj twg thiab mas, peb kuj noj nyog nyob nyog thiab xwb os. Yog koj ho xav nyob tiag no los kuv mam mus hais kuv txiv, kuv txiv los kuj yog peb ib tug nais npab hauv peb lub zos no thiab mas. Ub los, yog koj txiv yog nais npab no ces li cas los koj pab mus hais koj txiv seb koj txiv hais li cas, vim hais tias kuv los twb tsis muaj kwv tsis muaj tij lawm ces kuv xav los raws nej los nrog nej khwv seb ho puas muaj nyiaj li nej na. Li ntawd mas me kwv, kuv mam li mus hais seb os. Txiv, tig los ntawm no kuv hais koj. Tub, hnub no koj mus dab tsi lawm na? Tsis pom koj ib hnub no es koj mus dab tsi lawm? Koj yuav hais kuv na es koj hais dab tsi na? Txiv, kuv yuav muaj xov xwm zoo los qhia rau koj paub na. Hnub no kuv mus ncig ua si, kuv mus ntsib ib tug kwv, nws tua tau ib tug dais noov xaus, yog li ntawd kuv thiaj li tau yuav nws tus dais noov xaus thiab kuv thiaj tau ntiav nws luag nws tus dais noov xaus los txog ntawm peb tsev no. Nws pom peb tej vaj tej tsev zoo zoo no es nws ho xav los nrog peb nyob koom zej koom zos no na txiv. Yog li ntawd kuv paub lub tswv yim zoo lawm, mus lawm tod kuv mam li hais rau wb. Tub, koj lub tswv yim zoo es koj yuav hais rau kuv no es yog dab tsi no? Nws yuav los nrog peb nyob hauv peb lub zos no xwb es koj yuav muaj lub tswv yim zoo dab tsi na tub? Koj sim piav los soj. Txiv, nws hais tias nws xav los nrog peb nyob hauv peb lub zos no ces koj los yog niam npab thiab ces koj yuav tsum tso cai nws los nrog peb nyob hauv peb lub zos no. Thaum ntawd ces wb mam li coj nws es wb hais rau nws poj niam hais tias wb yuav coj nws coj mus nrog wb ua lag ua luam, wb coj nws coj mus cais yeeb puag pem Suav ces wb mam li coj cov yeeb ntawd coj los muag xwb. Ces wb tsis tham mus tso nws li, thaum no ces wb tau nyiaj ntau heev li txiv lauj. Tub, puas yooj yim li koj hais ko mas? Txawm hais tias tus ntawm no nws yuav txom txom nyem thiab ruam ruam los nws tseem tshuav kwv tshuav tij lauj tub lauj. Txiv, kuv twb nrog nws tham tas lawm, nws hais tias nws tsis muaj kwv tsis muaj tij no na. Yog hais tias nws muaj kwv muaj tij ces kuv yeej tsis xav tau lub tswv yim no kiag li. Ua, koj twb nrog nws tham tas lawm los nws tsis muaj kwv tsis muaj tij no puas yog? Yog li ko kuv mam li txais nws los nyob hauv zej hauv zos no. Tab sis mas wb yuav tsum tau coj nws mus ua ib ob nthwv luam kom nws muaj nyiaj thiab nws ntseeg wb siab tso. Thaum nws ntseeg wb siab lawm ces wb mam li coj nws mus cais kiag yeeb pem Suav xwb. Thaum ntawd ces wb tau nyiaj ntau lawm wb mam li muab me ntsis rau nws poj niam me nyuam xwb. Li ko tiag txiv? Wb tsis txhob tham ntev ntev os, tsam ntsis nws ho tuaj hnov thiab. Kuv mam li mus hais rau nws hais tias koj twb txais nws lawm no es kom nws los nyob hauv peb lub zos no tso, wb yuav ua li cas wb mam li ua. Li ntawd mas tub, kav tsij mus. Yus yuav pom nyiaj ntau ces yog zaum no xwb tiag.